takbir hana geuanjurkan. Bunoe nyang na baca Qul a'udzu birabbin nas, karena untuk menghindari, untuk membentengi diri daripada dibisik nyang keun-keun lé syaitan. Sebab bunoe lé, na saboh hadis dipeugah lé Nabi, "Kullu amrin dzi balin la yubda bi basmalah, fahuwal abtar." Setiap perkara yang memiliki penting, makna dzi bal perkara yang penting, makna perkara penting, perkara yang anggap penting lam agama. Dah perkara hana penting lam agama, mesti lagée sampoe-sampoe brôh, peugleh-peugleh selokan nyang geuanggap buet-buet hina nyang kon buet penting. Buet penting arti jih bék buet makruh. Ha, buet nyan adak hana wajéb, minimal sunat. Bék buet makruh, bék buet hareuem nyang kheun peukara penting. Man seumayang, meunyoe kon wajéb tu, sunat kon penting cit. Inoe geujelaskan lé ulama. Bunoe hadis lé, lam hadis neupeugah Nabi, setiap perkara penting yang hana taawali dengan bismillah, nyan perkara nyan puntông barakah, maqtu'ul barakah, hana beureukat. Lé ulama geujelaskan teuk, perkara penting yang hana taawali dengan bismillah geuanggap puntông barakah, meunyoe perkara-perkara nyan hana zikir khusus untuk jih. Adapun nyang kana zikir khusus untuk perkara nyan, nyan hana payah lé baca bismillah. Contoh nyang na zikir khusus, sesaat bertemu ngon ureuëng dibaca assalamualaikum. Hana payah lé bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hana payah. Tan baca assalamualaikum, ureuëng ka lewat keudeh dia. Habis baca bismillah lé na. Rupa ureuëng bak jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ureuëng ka keudeh, assalamualaikum. Payah tabalek. Dan termasuk nyang na zikir geuawali, sesuatu yang geuawali dengan zikir khusus, takbir. Saat seumayang. Saat seumayang, zikir khusus seumayang, takbir. Nanti bak takbir hana payah baca lé bismillah. Tajak baca sesuatu bak teumpat nyang kana zikir khusus, nyang zikir bismillah bunoe hana lé geusyariatkan, nyan biasa huköm jih makruh, walau hana trok tingkat berdosa. Adapun nyoe bak seumayang nyoe hana geuanjurkan baca bismillah. Nyang na bunoe qul a'udzu birabbin nas.